da gyfeillion. A diolch i chi am fod yn gynulleidfa mor eang, dwi ddim yn synnu o gwbl o weld y darlithydd sydd ganddo ni heddiw, bod yna gynulleidfa frwd, dysgedig a ddeallus yn yr ystafell. Dwi'n yma, cyn i mi fynd ymlaen, ydw dylwn i ddeud, there is simultaneous translation, and I'm sure that you have been informed of that on your way in. So if you do want to have some earpieces, please indicate so that we can help you get the most out of this valuable session. Dwi'n falch iawn o'r anrhydedd o fod yma ac ar gwahoddiad gan Gymdeithas Ddysgedig Cymru. Mae'r Gymdeithas, dwi'n siŵr bod llawer iawn ohonoch chi yn aelodau yn barod. Mae'n rwydwaith ar gyfer ymchwil a thrafodaeth mewn gwyddoniaeth gwyddorau cymdeithasol a hefyd y dyniaethau. Ac dwi yn eich annog chi os nag ydych chi'n aelod yn barod i fynd ar y wefan i gael rhagor o wybodaeth am Gymdeithas. Dwi'n credu bod nhw wedi gofyn i fi gadeirio heddiw am fy mod i ddechrau yn aelod o'r Gymdeithas, ond hefyd am fy mod i'n Gomisiynydd Etholiadol Cymru, ac felly a diddordeb ysol yn y pwnc ac yn arbennig yn y newidiadau arfaethedig ar gyfer y broses etholiadol a'r broses gyfansoddiadol sydd ganddo ni yng Nghymru. Pleser o mwyaf felly ydy cael croesawu y parchedig Dr. Rowan Williams ato ni heddiw. Mae Dr. Williams, wrth gwrs, yn hanu o Abertawe, ond mi allwn ni ddeud efallai fod o bellach yn brodor o'r byd eang. Wedi'r cwbl roedd o yn archesgob Caergaint ac yn arweinydd neu yn Primus Inter Pares, sy'n credu chi'n galw hynna'n ar gyfer yr holl gymuned byd eang. Ac wrth gwrs mae o wedi bod yn ddarlithio yn Rhydychen a Caergrawnt, neu os gael o'i ffordd arall, yn Caergrawnt i ddechrau, wedyn nathro yn Rhydychen, ac wrth gwrs yn feistr beth ni'n alw'n brifathro ar Goleg Magdalen Rhydychen. Ac yn athronu, yn fardd, yn ysgrifenwr, ac yn awdur, un o'r pethau yr ydw i'n gofio yn arbennig amdano ydy darllen y gyfrol fechan dene a sgrifenwyd ganddo fo ar 9/11, a'r llwch oedd yn disgyn, a'r meddyrio oedd yn dod o hynny. Ac mi wnaeth hwnna yn hyffwrdd i'n fawr iawn, fel mae llawer iawn arall o'i waith o wedi gwneud ar hyd y blynyddoedd. Mae o yma heddiw yn rhinwedd i'r swydd fel llywydd neu gadeirydd, cyd-gadeirydd gyda Laura McAllister, y panel a edrychodd i mewn i gyfansoddiad Cymru ac i y newidiadau ac a wnaeth argymhellion am newidiadau bellgyrhaeddol i'r cyfansoddiad sydd ganddo ni. Ac dwi'n meddwl y bydd, os ydw i'n deall yn iawn o'r sgwrsus sydd ydyn ni wedi gael, rydw i'n deall y bydd falle y sgwrs yn fynd yn ehangach na y cyfansoddiad ac yn edrych pam yr ydyn ni yn ymwneud â phroses democrataidd fel y cyfryw. Felly, os newch chi ymuno i groesawu Dr. Rowan Williams. Diolch yn fawr iawn, Elan. A diolch i chi gyd am ddod. Diolch am y gwahoddiad o ran Gymdeithas Ddysgedig. Tua fis yn ôl, rhoddodd yr etholiad brawf eglur i ni o broblem ddifrifol iawn yn ein bywyd y gwleidyddol. Roedd canran poblogaeth y Deyrnas Unedig sydd wedi pleidleisio yn yr etholiad yn llai na gynt, yn arbennig yng Nghymru. Na, dwi ddim yn mwyn ymuno â rhai sy'n defnyddio'r ffaith hon i danseilio cyfreithlondyr llywodraeth newydd, ond mae'n amhosib i wadu difrifoldeb y sefyllfa hon.
Y gwir yw bod canran arwyddocaol poblogaeth ein gwlad yng Nghymru a thros yr holl Deyrnas Unedig yn teimlo ei hun yn ddigysyllt ynglŷn â phroses democrataidd. Nid ydyn nhw'n credu bod unrhyw fath o stake gan ddefnyddio'r ymadrodd Saesneg ganddynt yn y system etholiadol. Nawr, fy nhasg yma yw dweud rhywbeth am waith y Comisiwn Annibynnol ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru. Comisiwn wedi ei sefydlu yn 2021 gan Lywodraeth Cymru. Tyned aelodau y Comisiwn o bob blaid wleidyddol ac o amrywiaeth eang o gefndiroedd proffesiynol. Rydyn ni wedi lansio adroddiad terfynol yn Ionawr, adroddiad unfryd, rhywbeth o syndod yn un o'i ni. Ond heddiw, yn arbennig mewn golwg profiad yr etholiad, dwi ddim yn ganolbwyntio ar fanylion awgrymiadau yn yr adroddiad, neu ar fanylion ymchwil a tystiolaeth ystadegol rydyn ni wedi casglu. Mae popeth yn yr adroddiad neu ar y wefan. Yn lle, dymunaf adfyfyrio am waith y Comisiwn Cyfansoddiadol yn hyd-destun y sefyllfa gwleidyddol dwi newydd wedi sôn amdani. Beth yw pwrpas unrhyw fath o sefydliad cyfansoddiadol os nad yw e'n creu cysylltiad rhwng profiad a phroblemau poblogaeth a systemau llywodraethiant? Mewn geiriau eraill, bydd y sefydliad cyfansoddiadol yn effeithlon heb ddiwylliant democrataidd. Y gobeithio bydd pwysigrwydd hwn yn amlwg mewn unrhyw trafodaeth am waith y Comisiwn. Yn ein hadroddiad terfynol, y pwynt cyntaf mewn rhestr cwestiynau mae'r Comisiwn wedi adnabod fel pethau sydd eisiau ei ystyried yw hwn, dyfyniad. Nid yw'r heriau sy'n wynebu democratiaeth yn unigryw i Gymru o bell ffordd, ac mae i'w gweld mewn gwledydd ym hedwar ban byd sydd ag amrywiaeth eang o gyfansoddiadau. Maent yn mynd y tu hwnt i strwythurau a systemau etholiadol. A felly, fel mae'r testyn yn dweud, os bod gan Gymru'r potensial i greu diwylliant sy'n fwy cadarn yn ddemocrataidd, drwy fecanwaithiau yn gysylltu arloesol sy'n cyfoethogi gwaith cynrychiolwyr etholedig, beth sylfaenol yn waith y Comisiwn, oedd ni gyd yn cytuno gan ddechrau'r gwaith, oedd sicrhau bod canlyniadau a'n darganfyddiadau yn cael groeddiau mewn profiad cymunedau lleol, profiad y grassroots. A mae rhaid i bob cwestiwn arall, cwestiynau pwysig a chynlleth ynglŷn â pherthnasau rhynglywodraethol neu pwerau datganoledig newydd, manylion o opsiynau cyfansoddiadol yn y dyfodol, mae rhaid i bob cwestiwn fel hyn cael ei ystyried mewn golwg y pwynt hwn am adeiladu diwylliant democrataidd, a ddysgu a chadarnhau dinasyddion beirniadol ac ymwiriadol. Dyma ddoriad moesol, hyd yn oed ysbrydol felly, ond tydi, felly oedd rhyw fath o gyfiawnhad cael clerigwr o'r Comisiwn. Ac nid yn unig mater am agenda y Comisiwn oedd hwn, ond mater hefyd o fodd y gwaith. Roeddwn ni gyd yn hollol eglur nad oedd yn ddigon i weithio mewn modd sydd wedi mynd yn gonfensiynol mewn llawer o gomisiynau, gan dderbyn adroddiadau a chymeryd tystiolaeth ffurfiol oddi wrth cyfarwyddwyr, expert witnesses, neu fel rydyn ni wedi galw yn aml usual suspects. Wrth gwrs, mae pethau fel hyn yn angenrheidiol. Mae eisiau ymchwil o ansawdd uchel radd, a rydyn ni'n falch iawn bod ni wedi comisiynu llawer o ymchwil fel hyn. Mae'r canlyniadau ar gael yn yr adroddiad, a hefyd ar y wefan. Ond, mor bwysig a hyn oll, oedd tasg o ddarganfod beth yw'r pynciau sy'n pwyso ar bobl yn eu cymunedau. Pynciau fel iechyd a chyflogaeth a gwasanaethau lleol yn naturiol. Ond hefyd, cwestiynau dyfnach ynglŷn â'r ystyr neu ymwybod o gael ran am proses democrataidd. Cael mynediad i fusnes o wneud penderfyniadau
am bethau sy'n effeithio cyflyrau byw. Cwestiwn sylfaenol i ni gyd, oedd cwestiwn cyfranogiad gwleidyddol. Y gobeithio bydd hwn yn amlwg yn yr adroddiad terfynol, beth bynnag am fanylion eraill. Y gobeithio hefyd, fel bob aelod y Comisiwn, bydd hwn yn gymunrodd parhaol ein gwaith. Dwi'n ystyried y pethau hyn, roeddwn ni'n agosau y tasg gan edrych am gyfleoedd o gyfarfod pobl sy'n arferol yn teimlo wedi cael allan o sgwrs cyffredin ein cymdeithas. Lleiafrifoedd o unrhyw fath, pobl ifanc, pobl sy'n byw ac yn alluoedd, ffoaduriaid ac yn y blaen. Roeddwn yn defnyddio rhes gyflawn o adnoddau media electronig, gan gynnwys cwestiynau ar-lein, rhan o weithrediad Dweud Eich Dweud yn 2022 a 3. Rydyn ni wedi trefnu sio deithiol, roadshow, i fynd ar gwaith i gymunedau a rhoi sians i bobl ofyn cwestiynau i ni yn uniongyrchol. Yn ystod gweithgareddau fel hyn, gallwn ni help mawr o ddiwrthres eang o bobl a phrofiad arwyddocaol mewn hwyluso cymunedau nad ydyn nhw'n clywed gan sefydliadau cyhoeddus a swyddogol. Roedd yn fater pwysig i ni glywed llaisiau bawb, hyd o bosib. A hefyd, roedd yn creu cyd-destunau am drafodaeth ddifrifol a helaeth trwy rhaglen ymgysylltu ar gymuned, community engagement. Rhaglen o grantiau bychan i gefnogi grwpiau amrywiol sy'n gweithio a rhai sy'n teimlo bod wedi cael allan o'r sgwrs. Yn ddiweddarach yn y proses, roeddwn ni trefnu cyfres o 8 panel dinasyddion i drafod pynciau cyfansoddiadol. A bu hwn tyma bach o arbrofiad addysgol, ddweud y gwir, ac mae ymatebau cyfranogwyr yn awgrymu oedd hwn wedi bod yn llwyddiannus. Dyfyniad. Agoriad llygaid. Roeddwn ni ddim yn sylweddol bod gwleidyddiaeth Cymru mor bwysig i ni. Ac rydw i wedi mwynhau'r profiad yn fawr ac wedi dysgu llawer. Mae'n wych cael y cyfle i leisio fy marn. Cyfle i leisio fy marn. Yn gobeithio bydd modd ymgysylltu hon a model panel dinasyddion gallu mynd yn fodd bosib am Lywodraeth Cymru i'w ddefnyddio yn fwy aml yn y dyfodol, fel gyfrwng cyfranogaeth, gyda potensial o reiddio penderfyniadau Llywodraeth yn ddyfnach mewn cydsyniad cymunedol. A beth sy'n rhoi cefnogaeth yma yw cof o broses paratoi cyn pasio deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn 2015. Dosyn ni yn y Comisiwn esiampl pwysig iawn o bosibiliadau arloesi democrataidd. Fel mae'r adroddiad terfynol yn dweud, nid yw sefyllfa Cymru yn unigryw yn y byd. Mae crisis democrataidd yn byd eang. A fel gallwn ni gweld yn yr Unol Daleithiau, mae'r problemau yn cymysgu materion diwylliannol a materion yn gyfyng cyfansoddiadol. Bod ni yn y Comisiwn wedi tanlunio pwysigrwydd trawsffurfiad diwylliannol, un agwedd hanfodol ein gwaith, un o'r amcanion y Comisiwn a diffiniwyd yn ffurfiol ar y dechrau, oedd ystyried opsiynau am newid cyfansoddiadol, gan feddwl am ba fath o drefniad cyfansoddiadol bydd y gorau os dymuno'n gweld adnewyddiad diwylliant gwleidyddol. Rydyn ni wedi diffinio 3 posibiliadau yma, ond cyn esbonio hyn, oeddwn ni restru yn yr adroddiad rhai newidiadau i ddiogelu datganoli. Newidiadau sy'n rhoi mwy cysondeb i gyfrifoldebau Llywodraeth Cymru. Yn cynnwys trefniad mwy eglur am statws cyfreithlon datganoli, a beth bydde yn angenrheidiol i newid y statws hwn. Rydyn ni hefyd wedi cymredwyo ymystyniad bwerau'r Senedd ynglŷn â chyfiawnder a plismona, yn canlyn argymhelliadau Comisiwn Thomas a chydig o flynyddoedd yn ôl. Comisiwn y gadeiriod gan yr arglwydd Thomas o Gwmgïedd, cyn brifystus
y Deyrnas Unedig. Materion hefyd ynglyn â gwasanaethau rheilffyrdd, a hefyd ynglyn ag ynni a darlledu. Y gwir yw bod mwyafrif o bobl sydd wedi astudio'r cwestiwn yn cytuno bod y setliad yn anhrefnus, i ddweud y lleiaf. Nid oedd neb wedi diffinio sut mae'r bwerau a ddatganolowyd yn cysylltu gyda'i gilydd, a effaith o hyn yw diffyg effeithiolrwydd a gwastraff adnoddau. Os dymunwn unrhyw fath o ddyfodol diogel yn y setliad, mae rhaid am newidiadau fel hyn i greu drefniant sefydlog. A beth am yr opsiynau? Yr opsiwn gyntaf, mewn golygion oll, yw rhywbeth rydyn ni wedi galw atgyfnerthu datganoli. Ychydig o fesurau i wneud setliad datganoli tyma bach yn fwy gysylltiol. Bydd rhaid yma o newidiad fformula am gyllid tiriogaethol i greu sefyllfa mwy gyfiawn rhwng ymwledydd. Rydyn ni ddim wedi cael archwiliad ddifrifol o hwn am ddegawdau. A hefyd, mae rhaid am ddiwygio ail siambr San Steffan i sicrhau cynrychioliad o wledydd a rhanbarthau'r Deyrnas Unedig. Oedd rhywbeth gyfartal hyn wedi awgrymu mewn adroddiad Comisiwn a gydairiwyd gan Gordon Brown ar ran Blaid Lafur blwyddyn diwethaf. Mae eisiau hefyd gosod mewn gweithred proses rheolaidd o archwiliad cymalau cadw, reserved powers, fel mae'r Deddf Llywodraeth Cymru yn ei diffinio. Bydd y newidiadau hyn yn bosib heb referendwm, a byddant yn fesurau ymarferol i wella sefyllfa llawer o bobl yng Nghymru a chreu trefniadau mwy barhaol. Ond gwendid o'r opsiwn hwn yw nad yw yn gwneud llawer o waniaeth i sefyllfa economaidd ac ariannol Cymru yn y Deyrnas Unedig, yn arbennig ynglyn â chyflogaeth a pholisi trethiant. Ond, os dymunwn parhad setliad datganoli yn rhywbeth fel ei ffyrdd bresennol, bydd hwn, gyda newidiadau ynglyn â chyfraith a thrafnidiaeth ac yn blaen, yn angenrheidiol. Yr ail opsiwn yw dyfodol ffederal am y Deyrnas Unedig, gyda strwythurau rhynglywodraethol yn ei gwarantu trwy gyfansoddiad ffurfiol, a mecanwaithiau yn y llysoedd neu rhywbeth gynharol i ddatrys problemau ac ymbersonau rhynglywodraethol. Un peth diddorol sydd wedi dod i olwg yn ystod ein trafodaethau, ac yn arbennig yn nghyd-destun y paneli dinasyddion, oedd bod nifer arwyddocaol y rhai rydyn ni wedi cysylltu yn frwdfrydig iawn am yr opsiwn hwn ar ddechrau'r broses. Mae system ffederal yn edrych yn hollol resymol a theg i lawr o bobl. Ond oedd manylion yn eitha cymhleth. Bydd rhaid o newidiadau sylfaenol yn y strwythurau Senedd a Llywodraeth y Deyrnas Unedig am bob lefel, a hefyd bydd problem gyda ynghyfartaledd maint yr aelodau undeb ffederal fel hyn. A Lloegr, wrth gwrs, llawer ehangach na wledydd eraill, gyda llawer mwy o bobl ac adnoddau, a llawer mwy o gyrhaeddiad o gyfodi trethu. A fydd Deyrnas Unedig ffederal yn angenrheidiol fwy gyfartal? A fydd cyfleoedd mwy ffafriol yn agor i boblogaeth Cymru mewn system fel hyn? Ar diwedd y proses, oedd brwdfrydydd yn bach yn llai gadarn, ond oedd gweledigaeth yn dal i weld fel strwythur dymunol gan nifer. Unwaith eto, rydyn yn gobeithio bydd sgwrs ynglyn â ffederaliaeth yn cael mwy o drafodaeth yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig. Mae llywodraethau olynol yn San Steffan wedi adnabod bod llywodraethant y Deyrnas Unedig yn eithriadol canoliad yn Llundain. Mae cwestiynau yn dal i gyfodi am bosibiliad trefniadau newydd. Gobeithio'n unwaith eto bydd yr adroddiad yn gwneud cyfraniad i sgwrs dros y Deyrnas Unedig, nid yn unig yng Nghymru. A annibyniaeth oedd y trydydd opsiwn. Posibiliad cynhwysfawr o hunan diffiniad cenedlaethol. Annibyniad. Gall y Cymru
Annibynnol ddewis ei threfniadau masnachu a hun a chysylltiadau eraill, a llunio polisïau sy'n adlewyrchu blaenoriaethau pobl Cymru ym mhob agwedd ar fyd. Mae'r adroddiad terfynol. Os byddwn yn symud tua annibyniaeth, bydd rhaid o polisïau gofalus iawn i drefnu pynciau economeg yn arbennig. Yn ystod gwaith y Comisiwn, rydyn ni wedi derbyn nifer o astudiaethau oddi wrth Plaid Cymru yn delio â manylion cwestiynau fel hyn. A mae hwn, ni'n credu, yn ddatblygiad pwysig yng nghyd-destun trafodaeth am annibyniaeth. Un peth arall sy'n anfod rhan o gymenrodd y gwaith. Ond mae problemau yn dal i fod yn gymhleth ac anodd. Sut bydd yn bosib i adeiladu strwythurau cenedlaethol newydd mewn rhwydwaith economeg rhyngwladol, a phwysau cwestiynau, enghraifft cwestiynau am credit rating, o'r uned newydd heb rhwyg y mywyd economeg a masnachol Cymru a hun. Rhwyg yn debyg o fod rhywbeth o trauma i bobl Cymru, yn arbennig i rai mwyaf allatodwy. Ond, heb ymhelaeth, mae mwy o adnoddau, mwy o hysbysrwydd, mwy o fodelu economaeth proffesiynol gennym ni nawr fel y diweddiaeth gwaith y Comisiwn. Mae'n ddigon amlwg gan edrych at yr opsiynau bydd unrhyw fath o newidiad radical yn dod efo hi tebygolrwydd o ansicrwydd, hyd yn oed dioddefaint. Gallai tebygolrwydd o rhaid i aberthu gobeithion neu gysuron ar weledigaeth yn ddyfodol yn fwy ffrwythlon. Nid oedd tasg y Comisiwn rhoi ymresymiad ar ran un neu llall o'r opsiynau. Beth rydyn ni wedi ceisio wneud oedd esbonio'r plus a minus bob opsiwn, yng ngolwg yr un rhestr o egwyddorion. Fframwaith i seilio ein haseisiad i ddyfynu'r testyn o'r adroddiad. Beth yw'r cwestiynau i ofyn ynglŷn â phob gweledigaeth yn dyfodol gwleidyddol? Roedd wedi diolch i'n panel arbenigol am lunio'r fframwaith hwn. Rydyn ni'n credu bod y fframwaith yn gyfraniad arwyddocaol i broses o ddirnadaeth gwleidyddol. Gyda'r pwyslais rydyn ni wedi gosod ar ymgynghoriad a chyfranogiad ar lefel grassroots, bydd fframwaith egwyddorion yn un o'r pethau rydyn ni'n fwyaf awyddus i weld ffindo lle yn y sgwrs genedlaethol yn y dyfodol. Mae'n bwysig iawn i gael asesiad ddidwyll yr opsiynau. Mae eisiau unrhyw gwleidyddiaeth oedolyn bod yn onest ynglŷn â realiti o gost yn dewisiadau. A beth mae'r fframwaith yn gwneud yw rhoi i ni modd o fesur cost. Rydyn yn wynebu spectrwm o sialens yma. A all y cenedlaetholwr systematig perswadio pobl Cymru o rhaid aberthu cysur cenedl sicrhau dyfodol o ryddhad yn hollol gyson. A all amddiffynwr ffederaliaeth perswadio'r holl Gymdeithas Brydeinig o rhaid ailfyfyrio syniad o sofroniaeth unedol San Steffan, neu hyd yn oed sofroniaeth y goron. Ydy Lloegr yn barod i wneud y gwaith ynglŷn â datganoli pwerau Rowan Barchau yn modd systematig. A beth bydd y llun fanwl o lywodraethiant ranbarthol yn Lloegr? Ydy'r model ffederal yn arwyddo lefelau pellach o ddiganoliad tu fewn i Gymru ei hun? Beth bydd natur perthynas rhwng Llywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol? Pwnc yr ydyn ni wedi ffili trafod yn yr adroddiad, ac sy'n eisiau llawer mwy o ystyried ac ymchwil. A beth am atgyfnerthu datganoli? Ydy gobeithio'n diamhongo'r opsiwn hwn yn ddigon i ymatebu y problemau Cymdeithas Gymraeg? Neu ydy'r mesurau hyn yn brosiect realistig sy'n gofyn i ni aberthu ffantasiau ynglŷn â ffurfiau ideological mwyn gwneud gwahaniaeth weithredol y mywydau pobl gwirioneddol? Wel, dyna dewisiadau gwleidyddiaeth oedolyn. Ac felly, mae'r modd rydyn ni wedi esbonio opsiynau
ynddo rhyw fath o gefnogaeth i'r rhai sy'n dymuno gweld mwy o feddwl oedolyn ym maes sgwrsiau cyhoeddus a thrafodaethau gwleidyddol, yn ystod ein cyfnod o sloganau a symlrwydd celwyddog, cyfnod sydd wedi disgrifio fel byd lle mae pobl yn creu datrysiadau heb gyswllt â phroblemau, datrysiadau yn archwilio cwestiynau, heb unrhyw ymdrech o sylw at neilltuolrwydd y sefyllfa cymdeithasol. Ond, gan edrych yn ôl at pynciau rydw i eisoes wedi ei nodi, ni all unrhyw bosibiliad ymddygiad o dolen fel hyn ddatblygu mewn cyd-destun haniaethol. Mae profiad gwneud penderfyniadau anodd, gwneud penderfyniadau yn hyd â phobl eraill, felly pobl a chefndiroedd neu argyhoeddiadau hollol estron, yn angenrheidiol am ddeall cymhlethdod bywyd gwleidyddol. A dyma bwysigrwydd adeiladu beth rydw i wedi galw diwylliant democrataidd. Nid yw sôn am addysg gwleidyddol mater o gwrs yn yr ysgol yn unig, ond mater o gael cyfle o ddysgu medr o rondo i'n gilydd mewn gweithred cydweithredol. Os ydyn yn edrych at arloesi democrataidd, bydd yn anhepgorol angenrheidiol greu nid yn unig cyfleoedd drafod, ond cyfleoedd weithredu, drwy brosesau ymgynghoriad sydd hefyd yn hollol atebol agor i ymchwiliad. Mae'n bwysig yn tydi ystyried diwygiadau system etholiadol yng Nghymru yn golwg hyn. Yr oeddwn ni gosod nodwr ynglŷn â hyn yn yr adroddiad. Fel oeddwn ni dweud yma, rydym yn croesawu'r cynigion presennol i ddiwygio'r Senedd mwyn allu gwneud craffu a herio gwell. Ond mae cwestiynau gennym am agweddau'r ddeddfwriaeth yn arbennig am newidiadau system sy'n creu un categori o aelod. Yn geiriau'r adroddiad, bydd hyn yn sicrhau mwy o gymesuredd, ond mae'n golygu na fydd gan bleidleiswyr gysylltiad uniongyrchol a'i haelod lleol. Ac os ydyn ni'n cymeryd yn ddifrif pwnc ynglŷn â thymlad o ddigyswllt, diffyg ymddiried, wedi bod yn cau allan o gyfranogiad effeithiol, mae hwn yn bwnc ganolog. Felly, gan ddyfynnu unwaith eto, rydyn ni'n croesawu'r ymrwymiad i adolygiad llawn a manwl y newidiadau hyn yn y Senedd. Angenrheidiol am hyn, wrth gwrs, yw adnoddau priodol. A mae cwestiwn o adnoddau yn perthnasol i'r holl restr o fesurau tua adnewyddiad democrataidd. A fyddwn ni gweld adnoddau, enghraifft, i gefnogi strwythurau newydd fel paneli a rheithgorion dinasyddiol. Hyd at hyn, mae'r ateb Llywodraeth Cymru i argymhelliadau'r adroddiad wedi bod yn realistig a chefnogol. Ac wrth gwrs, rydyn ni'n gobeithio yn hyderus weld hyn oll yn mynd ymlaen dan arweinyddiaeth yn Prif Weinidog newydd. Nid yw hwn yn cwestiwn o drael enfawr ar bethau cyfansoddiadol, mewn ystyr gyfyng, neu ar brosiectau utopian, ond adeiladu gallu yng nghymunedau lleol, gyda ailddyfyrio materion ynglŷn â chrysiau addysg a chyfleoedd am bobl ifanc ennill profiad sy'n cyfnerthu a'i ymddiriad o wneud gwahaniaeth mesuradwy. Felly bydd posibiliadau yn datblygu o gefnogaeth ar ran Lywodraeth Cymru i brosiectau fel undebau credyd ac arloesi cydweithredol eraill fel hyn, fel rhan o weledigaeth am adeiladu diwylliant democrataidd. Ac wrth gwrs, mae llawer o gwaith i wneud gan amrywiaeth o gyrff cymunedol a gwirfoddol, yn gynnwys cymunedau grefyddol. Nid yr edaredd hwn wedi bod mwy na chyflwyniad elfennol i waith y Comisiwn Cyfansoddiadol a'i adroddiad. Ond fy ngobaith yw bod hi wedi agor nifer o welediadau newydd am cwestiynau yng nghefndir o endadau. Cwestiynau am sut fath o gymdeithas yr ydyn ni'n
dymuno gweld yng Nghymru yn y dyfodol. O'r diwedd, sut fath o ddynoliaeth? Sut fath o berthnasau dynol? Un o'r cofion rydw i'n drysori o waith y grŵp yw ystyr o gael un raidd dan y ganghennau, yn eiriau Rowan Williams. Ystyr o gysyndeb rhyngom ynglyn â gwerthoedd. A mae hwn siŵr o fod yn arwydd gobaith. Ar y dechrau, nid oedd unfrydedd yr adroddiad terfynol rhywbeth sicr o gwbl, ond mae profiad cydweithrediad nid yn unig rhwng aelodau'r Comisiwn, ond hefyd rhwng ni a phawb sydd wedi gwneud cyfraniad o unrhyw fath i'r gwaith o bob cornel Cymru ac o bob math o gefndir cenedlaethol neu chymdeithasol. Mae profiad cydweithrediad wedi'n calonogi bod gan bobl Cymru dymuniad a chanhwysedd o feddwl yn ddifrifol am y dyfodol, o daclau cwestiynau cymhleth am werthau cymdeithasol. Gan gyflwyno'r adroddiad, dywedodd ynghyd gyrairydd y feddwl Laura McAllister am yna, roedd dinasyddion yn awyddus i ymgysylltu ac roedd y cyfle wedi'i galluogi i wneud cyfraniadau meddylgar, pwyllog a chraff. Mae ganddon ni yng Nghymru gallu fod yn labordy democrataidd, weithaf ei problemau a heriau. Oherwydd, mae gan bobl Cymru, pan maen nhw'n cael cyfle deallgarwch i feddwl am y dyfodol gyda haelion ni yn dychymyg. A nawr, mae her ni gyd, ffindo sut bydd deallgarwch hwn yn cael ei mynegiant yn proses llywodraethiant. Rydyn ni gyd fel gomisiynwyr yn eitha ddiolchgar am gyfle o agor sgwrs fel hyn. Ac rydw i'n gobeithio bod myfyrdodau hyn wedi hogio'r archwaith am fwy o drafodaeth a gweithrediad creu Cymdeithas Gymraeg newydd yn y flynyddoedd i ddod. Diolch yn fawr i chi gyd am eich amynedd gan wrando i siaradwr Cymraeg mor annibynnol. Diolch yn fawr iawn, Dr. Williams. Diolch i chi hefyd am ymestyn y drafodaeth o ganllawiau newidiadau cyfansoddiadol i rhywbeth llawer mwy athronyddol a gobaith am gymdeithas fwy gwaraidd ac mwy cynhwysol. Yn anffodus, does dim maic crwydrol yma, achos dwi'n siŵr o weld pobl yn y gynulleidfa y bydde yna gwestiynau praff iawn wedi bod. Felly maddeuwch i fi bod fi ddim ond yn mynd i gael y 10 munud nesaf ar eich rhan. A dwi am ofyn 3 cwestiwn os gai. Y cyntaf ydy ynglyn â lledaenu democratiaeth. A'r ail fydda ffederaliaeth a'r gwasgaru pŵer yn y Deyrnas Unedig. A'r trydydd falle, y diffyg ffydd cyffredinol sydd yna mewn wleidyddiaeth ar hyn o bryd. Felly, yn gyntaf, mae'n amlwg bod chi yn gredwr cry mewn paneli rheilffyrdd cymunedol ac mewn prosesau lleol ar gyfer democratiaeth. Dwi'n meddwl y bydde rhai pobl yn deud bod rheilffyrdd bod pobl yn brwd iawn am rheilffyrdd pan maen nhw ddim mewn grym llywodraethol ac yn llai brwd ar ôl iddyn nhw fynd mewn i'r rym llywodraethol. Ond yr hyn sydd efallai ferniadaeth fwyaf anodd i'w hateb ydy bod y math o bobl sydd yn ymwneud â democratiaeth leol neu gyda'r rheilffyrdd o'r fath yn bobl nid anhebyg i pwy da ni'n weld yn y babell yma heddiw. Sut mewn gwirionedd mae'n dod i mewn a phobl sydd ddim yn ymwneud â'r broses democrataidd? Oedd o'n agoriad llygad i chi bod yna gymaint o bobl
yn anwybodus iawn am ein prosesau, a sut mae cyrraedd nhw. Switch. Ydy. Iawn. Diolch yn fawr. Wel, un o'r pethau sydd wedi rhoi dwi'n meddwl gefnogaeth i ni yn y Comisiwn oedd ffaith o wneud cysylltiad a llawer o bobl dros Cymru o'r cefndiroedd ddim yn traddodiadol, pobl sydd ddim wedi wneud nid wedi profiad yn wneud penderfyniadau ac yn y blaen. Pobl o gefndiroedd cymdeithasol diverse. Ac os bydd hwn yn bosib i ni, yn Comisiwn, bydd hwn, yn credu, yn bosib i Llywodraeth i gefnogi a lefel o gyfranogiad fel hyn dros y Cymru, dros y Gymdeithas. Hefyd, yn credu, y posibilrwydd i gefnogi gyfranogiad mewn ymrwymiaeth o gyrff lleol fel cyrff llywodraethol ysgol, Indian credyd fel wedi nodi, a phethau fel hyn. Dwi ddim yn credu beth hwn yn amhosib. Mae anodd, wrth gwrs, a mae rhaid trosgyrfiad o agweddau a expectation. Pwy sydd yn mynd i fynd ar gwaith yma ni fel ein wedyn? Pwy sydd yn y gwaith? Wel, yn credu mae rhaid yna i'r Llywodraeth i fyfyrio sut fath o gefnogaeth bydd yn rheidiol, roi'r adnoddau, a personel, ond, wrth gwrs, mae newidiad bwysig yr eang. Angenrheidiol iddyn nhw'n neud o'r bwrw ymlaen. O'ch chi'n sôn am ffederaliaeth, ac wrth gwrs mae'r Llywodraeth newydd presennol yn y Deyrnas Unedig wedi sôn ychydig am greu rhanbarthau Lloegr, unwaith eto. Oes rhywbeth sylfaenol anodd yn maint Lloegr i gymharu â maint y gwledydd datganoledig? Sut mae goresgyn hynny? Neu ydy o'n agwedd meddwl yn hytrach na maint? Cwestiwn ddorol iawn, anodd iawn, wedi gwir. Gesyn ni yn ddifan ffrwythfan iawn Andy Burnham o Fanceinion, sydd wedi trafod y cwestiynau ynglyn â hyn. Unwaith eto, bydd yn teimlo chydig o obaith na. Wrth gwrs, dyn ni ddim wedi gweld hyd at hyn llawer o ymrwymiad o Llywodraeth ynglyn â Chymru yn arbennig. Mae hon yn dyma bach yn drist. Mae rhaid i ni gyd, yn credu, cael gweledigaeth comprehensive cyd-gysylltu o'r problem. Ac os bydd hwn yn mynd i ddigwydd, mae rhaid i San Steffan cymeryd rhywbeth o ymrwymiad i weledigaeth ffederaliaeth. Chi'n siarad rhywbeth fel Comisiwn? Rhywbeth fel Comisiwn, fel Comisiwn, mae Gordon Brown wedi gyfeirio. Sydd wedi gwneud, wedi
anrhodiad pwysig i'r cwestiwn, i'r dwyraeth. Eleni a... Gan bod gyda ni chydig iawn o amser wrth gefn, o'n i'n awyddus i sôn gyda chi am y diffyg ffydd cyffredinol, achos dwi'n meddwl bod na rhywbeth difrifol iawn yn digwydd. Chi newydd gyfeirio at y niferoedd oedd wedi pleidleisio ar enghraifft yn yr etholaeth gyffredinol. O'n i'n darllen y diwrnod o blaen yn y New Statesman, oedd chi adolygu the Conservative Effect, sef hanes y 4 blynedd ar 10 diwetha, nifer o erthyglau wedi golygu gan Anthony Sheldon a Tom Egerton, a chi'n am i ni roi caniatâd un gwleidyddion i'n 3 ni fel oedolion. Os gael dyfynu, chi'n dweud, to give permission to political leaders to treat us like adults. Ydych chi'n sôn hefyd am y diffyg ffydd mewn gwleidyddiaeth a gwleidyddion. Dwi'n cymryd bod hwnna'n fater o gonsern mawr. Yn wir. Wel, dwi wedi trio yn y ddarlith dweud rhywbeth yn y cwestiwn hwn, ond wel, diffyg ffydd, diffyg ymddiriad, dim solution i hyn heb profiad o wneud gwahaniaeth, wneud penderfyniadau wedi timlo i gymryd yn ddifrifol gan awdurdodau lleol, gan llywodraeth. A hefyd, mae hwn yn ganolog yn proses addysgol. A heb profiad, heb life experience, heb profiad o anaddiadau, o sialens, o her wneud penderfyniadau, byddwn ni ddim yn cael cyswllt ffrwython gyda rhyddiaeth cenedlaethol a byd lleol, byd ar y grassroots. Diolch yn fawr iawn, Dr. Williams. Dwi'n cymryd bod chi prawn yma wedi rhoi her i ni gyd i weld sut mae'r gwaith yma yn mynd i gael ei gymryd ymlaen. Sut ydym ni'n gallu nid yn unig gwneud newidiadau, ond traws newid y ffordd yr ydym ni'n ymwneud â democratiaeth, a'r ymwneud cydlynol sydd yna ni a'n gilydd. Ac felly, ar ran pawb yma, dwi eisiau diolch yn fawr iawn i chi, nid yn unig am y darlith, ond am y gwaith sylweddol sydd wedi cael ei wneud yn yr adroddiad, am eich dymuniad chi i fynd ar gwaith hwnnw ymlaen, i weld y gwaith hwnnw yn mynd ymlaen, ac am eich galwad bod ni gyd yn ymddwyn fel oedolion yn y byd gwleidyddol. Diolch yn fawr iawn i chi.